gurufór báiyaindóre, ARSA, RSO, Islami Mahaz, ARA. Onorá sairó dol añárar báiyain. Añára bekkílin ekkán deshthikor manúic, ek zagar mazé bosóti gorí aiccí dé éndilla hodún femilir manúic. Aziya onorá kessú gollot báfiyaré, búl buzabúzi di, ek bái elle ek bái naummit óiyaré, onorá naittefaki gorór, mor báiyain, murubbi ókkol. Éndilla goillé añára honódin Arkanor zobinoré firi nofaiyúm, añárar Arkanor zobin, madarlenot wafes honódin zai nofaijjúm. Aziya onorá só, 10 bosór foijjonto ICC mazé bisar diyé dé, bisar gánor dá gorár hotá gulí maro, jenosaid goijjé dé, yíanor dá proman no, 10 bosórot. Tóile añárar bisar honíkiye nogoríbo báiyain, añárar bisar añárattí gorá foribó. Hé noóile añára zedún Arkanor zobinor hókolla loçídde báiyain asé, bekkílinottú awaz uggúa bana foribó, ettefakot aá foribó, ekkán filot lami Arkanor zobinor hókolla ham gorá foribó. Tóile añárar hók añára faiyúm, honó eddin Arkanor zobinot zai faijjúm de yían acá ummid gorí faijjúm. Hé noóile aziya añára báiye báiye maramari di, báiye báiye naittefaki gorí, báiye báiye naummid gorí, gollot báfi, búl buzi, zodi ekzone ekzone maramari di félai, honódin Arkanot zai nofaijjúm. Yuhúdi nasara gair koum añárar ducmon asé de ítara aró bicí bol fai zaibói, háñca-háñci goríbo. Hé noóile mor báiyain, añára onoráre ekkán bicí acá ummid gorír, ze báiyainde Arkanor zobinolla ham gorór, onorálla fañs ottót fañs ottót dua, fottí kodome kodome dua. Onorá céccéi Arkanor zobinolla ham goró. Onorá zedún niki báiyain Arkanor zobinolla ham goródde báiyain asó, e dol o dol honó hotá nái. Añára bekkílin bái, zati uggúa, koum uggúa, dórmo uggúa. Íinoré zodi añára báfiyaré céccéi ekkán rasta tuwai faida óito kile, añáráre zaleme goijjé dé zulumor bodola iín añára ekdin no ekdin loi faijjúm. Onorár mehénnotor zoriyaré Allaye honódin bekar félai nodibó. Walikin céccéi gorá foribó, Allar waste gorá foribó. Mozulum maa bóinaindóre wafes onorá woton firai diba de niyot yián loi gorá foribó. Tóile Allaye onorár mehénnotoré kobul gorí, onorár mehénnotoré zoriya banai, bair decót zedún niki añára mozulum zindigi gorídde asé, Arkanor zobinot ekdin no ekdin zai faijjúm buli añára acá rakír onorár uore. Hé noóile mor báiyain, onorá ezzon loi ezzon maramari nodi, giyói de zamanot gorí félai, idinore fora félai. Añára muúmikká fottí ek bái ettefakor sáte ekkán filot lami zalemor mukabala goríba buli añára bair decóttu acá ummid gorír. Mor báiyain, hoidde hotá iín zodi gollot ói tákile onorá bekkílinottí maf sai. Hon hotágan hoilé, aziya 10 bosór foijjonto zodi Kabakula Tammaga, ICC, ICJ, zedún lidar ókkole uçáne uçáne zuri zuri fail hodún búkot loi loi duñrer, honókkan notiza bair óiye? Tó 10 bosór foijjonto añáráre zulúm goijjé de yián duniyaiye dekí baade yó zodi bana zulúm goijjé de yiánor dá zodi cíkar no ódde tákile, prokac gorí no fare de tákile, bisar hoóñtte óibo? Ho bosór laibo, hodin ofekká goijjúm, ho bosór tiyai táikkum, tarár duare duare zai. Hé noóile añár bafonor mazé aiccé de, beimane hotár báca no buzé, beimanoré cóktir báca buzá foré. Ze cómot mazé Allar toufik loi, Allar modot loi, añára báiyain ettefak boni faijjúm, añárar hátor mazé kuwot aibó, cókti foida óibo, tóile beimanoré cóktir bol deháiyum, hétunor mazé siní faribó de, añára hon zati, añára yó fari hátiyar dóri. Toi baade hoibó de ki, ó, ítara yó to manúic. Ar zodi añára yián no fari, báiye báiye hoijja baza zindigi fúrai félai, honó halotot añárar maa boinor sokór faní fuñccá no óibo. Mor báiyain, ze sairgúa gurúfor nam dóillam, aññí to nam dóri fari de héddur, hétokkar manúic aññí noóbo. Aññí eggúa gura manúic, sadaron manúic. Añáttu ekkán monor mazé yián zettót kolfona gorér, onorár muúntu zahér goillám, báiyain, hás gorí añára Arkanor Ruáingga zator bútore onorá sairgúa dol asó, hátiyar dóijjo de, hás gorí Allar waste, Allaré razi goríbar niyote onorá sairó bái ettefak ói zogói, Arkanor zobinor tóile añára zai faijjúm. Mor báiyain, zar zar boitta teite zodi lorí, honodin añáráre e zaleme no dhoraibó. Mor báiyain, onoráttu házur gorí maf sair. Hás gorí añára bicí dukkíto, Arkanor zobinottú bair decót neeli aigí goi. Añára onorár fúañti sáñt di no fari de yíanolla añára bicí dukkíto. Hás gorí ze báiyain Arkanor zobinor mazé zukore fukore mucáre hoóñrai, thaimor uore fet bóre bát kái no faror, fuain siyára sai no faror, onoráre tehe dilor sáte cúkuriya, soport. Onoráre soport ó goillám, salute ó goillám. Onorá añárar matár tas. Acá gorír ekkán buáis onorálla lamai dilam, yián fúniyaré zedún niki añárar kamandar báiyain asó, zimmadar ókkol asó, ala dorozar ziín niki hókkani nizor koumor muhábbot loi ham goródde báiyain asó, onorá bekkílin aijjó thaim asé, ettefak óibar bafa sinta goró, tóile zalem loi mukabela gorí añára dec eddin no eddin loi faijjúm, incáallah. Tóile añár matár mazé gurédde, onorá zettór mazé hókkani dafa goríba, onorár mehénnot honódin borbad no zaibó. Bair decót gurédde manúic ín, añárar motherland Arkan, añára ekdin no ekdin ai faijjúm, onoráre salute. Ziín así, iíne dol e dol o dol no báfiyum. Dol forong no goijjúm. Añára bekkílinor moksód ekkán ówa foribó, Arkan cádin, maa boinor zulumor bodola keéngoillé loi faijjúm de. Añára zodi dol forók gorí gorí táki, aññí o dol baicúm, tuñí o dol basíba, ar ekzone o dol basíbo, ham no óibo. Zindigi fúrai zaibói, nati futi fúrai zaibói. Añárattu zindigi ehón soler de endilla fúrai zaibói. Tóile báiyain, hás gorí onorár hañsé ekkán aros. Dol ibá ibá forók no goijjúm. Hókkor awaz loi Arkanor zobinor báfa sinta goijjúm. Hé noóile añára zettór mazé Arkanor zobinor bútore zai, murár bútore zettór mazé hátiyar dóri, zalem loi mukabela gorí no farir, añára zettór mazé bair decót aigí goi, tóile añárattu ekkán hók asé, Arkanor zobinor zedún niki zalem loi lorédde, mukabela gorédde báiyain asé, taráre zane edde mal loi modot goríbar zimma yó asé. Hé noóile añára galor uore dhoóñr dhoóñr gal maijjúm, asman súe de endilla hotá hoiyúm, Arkanor zobinor báiyain ki loi goittó mukabela? Ki loi goittó mukabela? Báiyain, ínottu de hátiyaror istul nái, beng furaiya thiañ nái. Tará yó añárar moton sádaron báiyain, boddac gorí no fari, maa boinor zulumor bodola loibálla tíaiyé de báiyain, onoráre salute. Asóle imani gairot boddac gorí no faredde. Aziya añára zodi boddac gorí faittám bóli, añára bair decót thiañ hamaitó no aitám, tuangor bonibar sin no loi, oinno decór mazé setel óibar sin no loi. Ze ze decót así, hé decór citizenor lalsi loi. Hé noóile bair decót asé de inottún aró decór bútore báiyain onorá ziín asó, kabile tarif. Onoráre salute. Hás gorí bair decór báiyain, añára zane male báiyain ínoré modot gorí, Arkanor zobin eddin no eddin añárar hátot aibó. Allaye añárar mehénnotoré bekar félai no dibó. Toóu añára bair decór mazé bicí bicí thiañ hamai, dhoóñr dhoóñr gal mari, asman súeban hotá hoi, duwá thiañ kúñzito gile hóran monir efán di, hé thiañ loi ki goríbo? Thiañ hín loi hátiyar kini zalem loi defa goríbar cókti báiyaindór hátot táibo né? No táibo. Kúla dile modot goró, ze ze decót táiba toó. Mor báiyain, bair decót zedún así, efara ofara honó hotá nái, fura Arkanor zobinor bacinda ókkolóre dawot didde. Onorár hañsé aros, zodi Arkanor zobin añárar hátot aintó mone hoódde óitekile, Arkanor zobinor bacinda hoi dawa goittó mone hoódde óitekile, zaleme zulum goijjé de ínor bodola loibáre zodi tuáñrttu erada tákile, aiyó báiyain, zalem loi mukabela gorí. Aiyó báiyain, nizam mari no táikko, imani gairot loi báiyaindóre beci beci modot goríbar cesta goró, Allar modot añárar uore aibó. Mor báiyain, añí uggúa onorár dóilla sadaron manúic, mehénnot gorí solidde. Walekin zettóran fari héttoran añí yó báiyaindór sofútar hísafe así, onorá yó aiyó. Summa incállah, Arkanor zobinot eddin no eddin zai faijjum acá gorír. Ar zodi añára bair decór nizam mari tákile báiyainde kile mukabela goittó? Báiyaindóttu mukabela goríbar cókti no táibo. Añára zettór mazé báiyaindóre beci beci modot goijjum, báiyaindóttu jozba ai zaiboi, kuwot ai zaiboi, cókti foida ói zaiboi. Zalem loi mukabela goitté forwa no goríbo, nizor dóror bútore zetún niyác foijjonto asé, akéri dom foijjonto zalem loi lori zaibo. Añárattu acá ummid asé báiyaindór uore. E báiyaindór mehénnotor zoriya Arkanor zobinot eddin no eddin wafes firi zai faijjum de yían báiyaindór uore añárattu acá asé. Báiyain íne añáráre dúka no dibó, báiyainde añáráre ocormani no goríbo, báiyain íne añárálla honódin naummid no óibo. Bair decót zedún báiyain así, aiyó báiyain, Arkanor zobinor hókkor awaz fottí ekzone di imani gairot loi. Báiyain, añár hotár zoriya zodi onorár dile duk faile, zedún Arkanor zobinor bacinda, maa ókkol, baf ókkol, báiyain, añí onoráttu hát zur gorí maf sai, onorá añáre maf gorí diyó. Añár nam Abdul Hafez, Mongdu, Itiliyar Guaing, Horitala Fara. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, jazakumullah khair.